Takže teraz dobre, tak ja s Myšom ideme vpravo, vy choďte stredom normálne. Na bečko. Pojďte už. A preberajte to Ačko, poď Myšo. No mě neběhejte blízko, vedle zbugujete. Big City Life. To je live, jo? To se bejte. No life. Já zoberem Ačko, vypšte. Tady to už je live. Dobrý, snížili to na 250, tak jim to došlo. Lice, OK, hrám lice. To pre Erik, hej. Já jdu rychle do kinky. Aby bol Erik v obrách. Niky, ja idem tou pravou ulicou, hej. Dobre, idem vľavo. Idem cez most. Zatiaľ čisto. Na bečku sa už dejú rozruchy. Ideme na to C-čko, poď. Rozmýšľam, či prejdem tady to, že ich zoberiem zozadu, alebo... Nie to C-čko. Som tu na C-čku. A Dobrý, zabil ma to. Ricardo na Bčku minus. Přebírám Bčko. Kde je Niky, tam, pozor, Myšo? je Kde hore, kde je hore, vieš ako sa... Áno, áno, tak ideme tady to. Desolatorek a ešte... JFK, CZ. Traja sú tam, traja idú z boku. Na Bčko. Ej, Dobre, dva ešte jeden. mrtví. Ještě Tak, tam ale sa zase desolatorek. oživia všetci, to matere. Ogi si měl být, počkat tady. Ty vieš, kde je Myšo? Poď. Hej. Ej, ojeme, radši tam zůstaňte s Ogim. Resování se nevyplácí. Teďka, no. Je Mne mŕtvy. to čo bol? Dobré. Zalej tam. Ahoj tam granát, když tak. Začít Už ti vylejtaj, to všichni tři, Hej. všichni tři. No ja hodím granát, ty vole, ale... Já jdu na Ačko rychle. Poďte na nás, poďte na nás. Rýchlo na mňa. Jeden Poďte do na skladu lole. a na... V kuchynke Myša. sú, pozor, kemper v kuchynke. My nemôžeme stratiť to Bčko, lebo oni sa začne stávať. No už sú tu na C-čku, sú niekde na C-čku. A ja Už je ani tady neviem napravo, kde. napravo, bude. Tu na C-čku niekde. Bacha, do Prdele, kuchynky. Ja neviem kde. No pěkně, pěkně, pojďte. Skúste mi tu helpnúť. Ja neviem kde je. Preberáte Bčko, idem za Myšom. Pomôže čisto. Ja neviem kde je. No a co, že nehraje? No taky hráli ve čtyřech, no a co? Ej, Ve počkej, čtyřem banánem. Ogu, ty... Ja už som aj dostal. Ej, už jsem Je. dostal. Sú tam dva miky. Dík. Pozor za nami. Ogu, pojď mě zvednout, pojď, Dal pojď, som pojď. ho. Ogu, zvedej. Ok. To prdele. Je. Tam kde je moja mŕtvola. Já jdu zleva, jo. Pozor Miky, Je čo? Je obchádzať. NL. No. To je NL, Live. more. No life. Uha, ale Je to nikto na ja bečku. také skrátky zase ja nepoznám, ty vole. To je NL, no Já life, jsem jo, mi písal. chcete říct. Jaký no life, že... Ježiš, tak sa poser teraz! Jasne. Já jdu nalevo rychle. Nemôže byť. Ja som sa tu bugol do steny, no to je pecka. Já jdu nalevo, kdyby to přebírali. Ty. Úplně kropit, víš co? Dejte si někdo banán. Mne to je jedno, však povieme, že Hej, sme zleva, toto zleva. vyhrali. Pěkně, pěkně. Je tu, Žiadny dole v budove. Keď Prostě toto... smula hrajem, je to No hej, live. jasne, však my si dáme, že sme to vyhrali, nie je problém. Prostě to platí. Tak ako čo? My sme si 100-krát mohli povedať počas prvého svetu akceptorovi padlo, alebo dačo. Že no To je life. padlo, veď to videli. No veď. A No. oni... Oni hrajou Oni 3-0. však aj minulý zápas im Predstav. to jednému padlo, ty vole, a nič, žiadne no life. Len Ale teraz on se prehrávajú. hned místo něho napojí jiný, víš co? No dobro, Oni tak měli nech aj vždycky teraz sa nech zásobu. napojí. Ty oni sa Jeden odpájajú, je ty tam v vole. tom tuneli. Ne, už se připojujou. Sa dvaja odpojili ešte. Ja, Čekaj, to žiju. Hej, napravo je máte, A jo? pozor, Tak já napravo. kryju tady levou cestu, to se nebojte. Hlavně si to tam odkryjte Pojď, tam res. na té vaši. Ne, domů. Neviem, Res. či oni prešli úplne, že idú obchádzať celé. Na B, jako na Ačko, jo, celý myslíš. Hej, idem tam pozrieť radšej. Hej, dostávam, hej, obišli nás, ale na C-čku.
Bože, jde ti tam, Goste. Miky, tam buď, zaboď, zaboď. Ještě jeden tam je. No lol, já ho nezabil. Tak já jdu na tebe. Na bečku sú dvaja, berú to. Já jdu bananem. Hej, tak ojme, běž. Už to tu To vidím. je na bečko. Poďte pomôcť na Tam bečku. už idú. Jdu taky. Nemôžu Idu. to prebrať. Poď asi na Ačko, ale tak ja Lebo tu oni sa som. spavnú. Máme běž na vidím ho, bečko. vidím ho. Je v Tam, kuchynce. sú tam, kde sa spavnuje. A jeden je pri Bože, banáne. mňa zabil na Jak cečku. ten Ricardo mohol vedieť, že tam som tu? Fakt, ja nechápem. Ja niektorým veciam v tejto hre už fakt nechápem. Napríklad... Na cečku Vydebaný. je tam, kde ja vždycky stojávam, za tými udicami. Dobrý spawn to som dal. To je on, jo, Michali. Dobrý, Hej, hej. dobrý. Běžte na bečko. Rychle. Som na cečku. V kuchynke. Žal do matere. Není v kuchynke, je o miesto ďalej. Pěkně. Ještě tam přišel jeden, jo. Sú tam Já traja. jdu banánem. Ten je mŕtvy, čo prebiehal. Tak poviem, musíme to bečko, lebo oni sa tam spawnú v strede a... Aj na bečku sú dvaja asi. Ne, sú tam na spawne, pomoc. Za kontajnermi. On ma zabil. Tu, dobre. Bacha zahrá, Goste. Jak se tam dostal? Dva tam jsou. Ale mi jsou dal tam, dobrý živštík. jsou tam tři. Ještě tam. Ještě tam jede za těma bednama. Dvaja V těch mŕtvi. bednách, tak bacha. Ale tam. oni musia Už tam mať běží, už tam běží. niečo, tyle. Pojďte zvedejte. Ja do ňoho vystriedam toľko, čo on do mňa ešte skôr. A jemu ostane 50 a on do mňa pár strel a ma zabije. A už hráme akože live, alebo Ale hráme ako? live na No, Jo, už je to viac co, live? A ja som bol preč. Keď to resnú, ja sa odpojím a serem na to. Oni to idú resetovať? No, Keď skúsia. hovorím. Á, do prdele. Kebyže skúsili, tak ja sa odpojím. A potrebujem... Ja sa tu nabojím byť sám na bečku, lebo zase tu to vyjdú všetci a môžeme strčiť do ryti. Kryjte pravú stranu, aby to Hlavne neobyšli to preberajte cečko to cečko. správa. Ide banán. Banán vám jde a je v budově tam na cečku, jo? Idem na nich zozadu, idem na nich z Počkaj, pravej banán. strany od bečka. Ale banánem jde Ogi, na Tak bečku. Cryo akceptuj. No, Hej, veď hej, ja už idem na som- to bečko, už som cez to ten tu. banán. No, Těch ne, stran. nezvedejte mě, já už jsem stejně mrtvý, už vám tam jdou dva k té budově. Už tři, jednoho resli. Čo? A jdu na bečko. Sluhátor, Gala sa zdá aké riti určite. A teraz som úplne krásne videl, jak to musí mať Macron. Alebo dačo proste, lebo ešte som to aj počul, jak mu to strieľal, tak inak. Ogi, pojď na bečko, skry Alebo bečko. aj botyle. Do banánem, do banánem. Pozor, na bečko dačo ide, na bečku. Ja ich zberem zozadu. Dobre, mi je spolu. Jau! Ogi, Tu nás zůstaň jsou. tam. Já mám dobrou. Mám ich zozadu. Pěkně, pěkně, Ačko, pěkně. Ačko. Ačko. Ačko, tak Ogu. Pozor, O, kuchynka, dva kuchynka. to čo bolo? To, ty vole, on sa... Ještě je ty tam jeden. vole. Tu A mŕtvy. Pekne, 100 pekne. hel tomu ostalo, hej, ty vole. Nice. Idem na Ačko. Ty strieľal s... Aj boha Ja jdu, Krista, běžte tam. s vydrbanými Poďte na Máme Ačko, ešte niekto spolu- pomôcť. hackermi, ja nebudem hrať, ty vole, fakt už to je moc. Tam leží, pod tebou, Miky. Chuj jedných smradľavých hackerství. A choďte ďalej, nestretnete. Cečku berou někde. Viny. Idem na tečko k tebe. Dvaja ideme na cečko, nechajte to tak. Tak Já čo, jsem náčku, ja dobrý, idem běžte. s tebou, Běž, alebo... běž, Hej. akceptore. Běž, Ja beru idem Ačko. tunelom. To už na to. Ja idem z pravej strany. Jau, kurva, zase Ricardo, da kde pod tebou, ale... Poďme na môj babi. Hej, Takže ja sa obávam, že za chvíľu mi to lagne a možno padne, možno ne. Hej, za mnou. To prdele. Poď rýchlo na mňa. Ja som to prebehol. Já jdu do banánu. Oživte ma, tam som vnútri. Oživte. Mňa dal zozadu, Mišo, tam nejak... Hej. Mám. Pozor, beží. Ne, To sa išiel na prepojilo. Ačku, ide na Ačku. Idem za ním. Poď za ním. Už dobehnúť. Vidím ho. Už sú dvaja.
Po killu idem tam. Berte to C-čko, berte ho? Beru. Po prdele som strátil moment. Bacha, u budově na C. Nice, pojď raz. Jdu resno. Jak to, že jsme 4? Ešte je to niekto myšlo? Myslím, že hej, ešte jeden O, zrovna. Ogovi to Padlo. padlo. Áno. A Okay. který doufujeme, že ti to nepadne, protože Ogovi jo. Mhm. Ani TeamSpeak mu nejde? Ne. Ne, Hej, podrž to tu, já jim jdu pomoct na no, Ačko. zůstal na C. Ačko je v pohode. Idem zase správa. Dobrý, já jdu úplně nalevo nad banánem, jo? Něco mi tu šlo. User entered your channel. Padlo mi to, sorry. Hej, Big Darek minus. Mám Ricardo. Chybou tady v té budově. Jde tady nahoru. Jo, šel nahoru, běž ho. Ber ho. No, dostal mě. Ne. on aj mňa zabnul. Nice. Náhoďácká střela z Rexu a dal jsem ho. Zajímavý. Jdu zase nahoru. Dobrý, Beru berte C. si místa, já jdu sem na tu budovu. Lol, jdou zleva, jo? 4. Vidím. Všichni 4. Už ho tam resujou. Tam, jak jsem umřel, tak tam za tím autobusem. Už tam běží, už běží do té budovy. O, ja chcem mu nahľad. Jak mravce beža, hen. Hej, vidím to. Ďalší minus. Ale... No lol, desolátorek mě dal. Mám Sorry. dva. Krásne chalani. Ještě je tam jeden. Toto je hra do Rity. Ej, jde tam, jde kolem té budovy, jak jde do... Jo, Nice. OK.